Komoswek tugul en emenyon iboiboi. Kongoi, kongoi, karibuni makolo siketau service nebo betutab rani. Kongoi, karibuni members chechok akere kakoit Charles, Sylvia, karibu Marion, Moses, wherever you are, karibu Otakatin Johnson Kimutai, who is our DJ. Eng betutab rani ak biik tugul makolo siketau service. Professor akere imi ko our sister Nelly from the other side kebeberta nimbo China ak choronokchuk otokotin makolo siketau service kotokotestai tienindet sikotakan over Asper Soimo koranan program nebo betutab Emet Jehova biikyik kounoton. Chekimongu Jehova tulwetab Zion nemakimuchi keisto tebye koikeny. Karibu karibu Senge Jeptonui kobun olimbo UAE, boyot Moses Lagat ak biik tugul otokotin eng kanisetab Kalenjin Global Church eng betutab rani biik tosubech eng kebeberta nebo Facebook, YouTube otokotin eng kebeberwek chomi mi eng betut age a very special day nekakibwat sikibwat family nebo Yekinyalil tulonok bunu ano toretet, bunu toretenyan Jehova nekiyai kipsengwet ang'wan. Ine neribe Israeli komaruei, amainuchi Jehova nenyon ribech ak echek. Choruet nebo iman kamang'unenyun, rwandet nekim neamwechini ak aung'egei. Karibu karibu karibuni members tugul Naomi Telagat otokotin akere Roda karibu Roda ak biik tugul ameche kityo atach tupchenyo Asper Soimo. Asper Soimo karibu sitakan over program nebo betutab rani. Asper karibu. Kongoi, kongoi mising Hosea ak biik tugul. Ameche ale otokotin eng kainetab Jesu eng tuiyetab betutab rani. Karibuni sana, mujisikie huru katika nyumba ya Bwana. Ameche kebe taitab Jehova eng saet asi ketau tuiyetab betutab ra. Ongesa, ongesa, kwanda Jehova laitoriat kilosun kitororin eng saini. Kongoi Jesu amu miendong'ung, kongoi amu ichamech, kongoi amu imi kobotech. Kakisom kele sindoiseiwech yekibendi ketau tuiyenyo akoi koi yekituchi kilosun ak kitororin. Ara Baba netoror iberur agenge agenge eng achek. Kasochi akot kiboityotab betutab ra ale siberur ine ak ikochi kimnatet nebunu kong'ung ak il ine. Mautye family nebo chepkametinyo Nelly. Kakinde ichek tai Matthew, misechin ak iberur iko ichek sawa? eng Eh? kainetab Jesu Kristo neepchindenyo. Amen. Kokasa Hosea. Kin kikasin Asper kinyorun eng oret nebo loud and clear. Okay, kongoi mising. Ameche indoiwech tiendo agenge asiketestai tiendo nebo tienwogikab Kalenjin nekityeni Princess Joy nemwoe kolen e sobondonyu ebit kong'ololun Jehova. Mangen ale tos icheng'wech tiendab Princess Joy. Karibu, karibu Asbel Dastai. Karibu. Kongoi mising, kongoi mising eng tiendo ne inegei tiendo nekakokonech cherset. Ibwotwech tiendo tuguk chechang amu kakiteb kele yekait betut kotos anyorun koichobot. Kateb Kristo kole yekait betut kotos anyorun koichobot. Tebegei chitugul ile tos yekait betut koune sobondang'ung, tos ichobot. Ko ameche alechok tupchosiek otogotin eng betuni. Ameche okas koyamech mieindab Jehova. Kasarta nebo nguno ameche kenyoru tienwogik ngot komi chi netinye tiendo, ngot komi chi netinye testimony anan an encouragement, ameche ale itagat eng kainetab Jesu. Karibuni sana chi neitinye tiendo, chi neitinye any encouragement ko itagat asikat kaniset eng tiendo anan ko anything neitinye, ngot tiendo ngo encouragement from the Bible ak kiy tugul nenyoljin kanisetab Jehova. Karibuni. Naomi Jelakat. Naomi. Naomi. Ngumakasech Naomi. Roda. Ikatech ak imwaiwech ng'olyo ngot itinye. Roda. Bwana asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wakati. I want to thank God for this chance that God has given unto me. I'm so happy to be in the house of the Lord, and I'm blessed, and I'm ready to hear from the man of God tonight. So, matinye ng'al chetia, ami ageni ng'alyatab Jehova, ngiberura. Kongoi. Kongoi Roda akobo kakatiet ne inegei nekaikonech eng saini. Ko Eric Maraba, kale ikasech Eric, utusalimie. Kongoi Asbel, abwati ale okason. Kikosin. Amache akat kaniset eng kainetab Jesu ale chamgei. Chamgei. Kongoi mising, abaibai eng boroindo nekakenyoru. Ni ko boroindo ne inegen ko ki kaniset nekinyorunen cherset ak kechopchigei nyonunetab Jesu Kristo. Amun uo mami boisiet age neo mising en ng'wonynduni nesire nonito nekechopchingei nyonunetab Jesu Kristo. Koi amache kityo acherenak sirutiet nemiten en kitabutab Mathayo kurgetab 10 ak koitet 32. Mathayo 10 ak koitet 32. Mwae kole ak anyun inendet neng'onyon en taitab biik kwong'ony ak ane en taitab Baba nemiten en kipsengwet. So yeking'onye ak kitangasan ak kekanapte kainetab Jesu Kristo kale ko kanaptech inendet akine en taitab Baba noton Jehova nenyonet kamuktaindenyon. So cherutienyon mising en betunieb raini ongekanapten Jehova en boisionikyok en elekimiten ak en kit agetugul nekiyoe kekanapten Jehova kemwa inendet ngenomchin barak kainenyin amun momiten age nekenyorunen sorunet kobaten ine inegen. So kongoi mising ngoberurech Jehova kikeni amdaet nebo betunieb raini ongen ale wendi koiwech nemie Jehova asikobit ketuiye ak inendet ak kenyoru amdaet ak Jesu Kristo. Kongoi mising. Kongoi, kongoi Eric, kongoi eng sirutiet ne inegei. Mangen ale kakas chitugul ng'oliondono. Kakimwa kele yeing'onye Kristo en taitab biik, kotun ng'onyin akine en taitab Baba. So cherset ne inegei, ongemwaite Jesu eng olda tugul ole kimi, asitun yeit betut kobartech akine eng taitab Kiptayat eng lapkeiyet nebo sobondab koigeny. Ko ameche atach Manuela kokatech, alafu tutaendelea. Karibu Kemboi. Bwana asifiwe. Amen. Ni nafasi njema. Nashukuru Mungu wakati kama huu, nashukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuona wakati kama huu ambao tumeweza kujumuika ndani ya kanisa ya Kalenjin Global Church, na imekuwa ni vizuri sana kuona kila mmoja akiwa mzima, na natumai Mwenyezi Mungu amekuwa mwema kwa kila mmoja wetu, na tuzidi kujumuika pamoja kwa hii kanisa yetu ya mtandao ya Kalenjin Global Church, na Mungu atatubariki zaidi. Kwanza niimbe wimbo kidogo ya tenzi ya chorus kidogo tu ya cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake nizo nanga, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Asanteni na mbarikiwe sana. Kongoi, kongoi mising Kemboi kwa wimbo huo, wimbo mzuri ambao unatia moyo, ni wimbo wa utukufu wa Mungu. Ko Mungu akubariki sana. Amache osai konech tiendo nebo Emmy Koskei nemwoe kolen longenyo ko Jesu. Asatach our senior pastor professor siko koib nafas kokatech akomwoiwech ng'oliot asikoberurech Jehova. Kim tosi tiendo nebo Emmy Koskei. Hey, Kokotamsot tulondok amu menatengwa. Mi ainet nebaibai kererusiekchik. Nganasetab Kamuktaindenyo. Ole tilil, ole mi korikab inendet toror. Mi Kamuktaindet kwenunyi. Hey! Hey! Amagistoi longenyo. Agot kotul akowata. Hey, hey, yeah. Hey, longenyo. My way, my way. Nimejaribu kufungua ticket. Hey, longenyo. Hey, my way. Kamuisetab kemoi. Anan kipchabet nekimwoktoi akot eng beek. Ibutsot elibut eng nenekiten. Elibushek, elibushek taman eng nenekiten. Eunyu nebo tai, woi makitwoi. Amu long'eng'ung ko Jehova irimenyu. Iyomisi malaikaisiek ichek koribech. Amu kikochaman asoru mwoe Jehova. Hey, long'enyo, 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 long'enyo. Hey, yeah, yeah, long'enyo, ole ye. Yes, yes. Si ni Johannesburg ama ni Cape Town? Kongoi, kongoi Should be Johannesburg. Kongoi kongoi mising en tiendo nekararan kot nebo Emmy Kosgei. Most of the time achame tiendo amu in ibwotwech kenai kele long'enyo ko Jeiso. Mami age nekemwechini kobate inendet. Ko ameche alechi toekchok tugul otokotin, toek chekaingioni betuneb rani kotokotin, motwagei okas koyamat mieindab Jehova. Takoi kekonok nafas wakati mwingine ak chitugul age netom kokatech otinye nafas nengwong'et otokotin kabisa en kainetab Jeiso. So karibu Prof, karibu sana, nengung nafasi, karibu katika jina la Yesu. Prof, uyo akemuten Prof. Kongoi missing programa. Ikoso komie programa. Ikoso? Kikasin, kikasin kabisa, Prof. Oh, thank you so much. Kongoi Asbel. Korong netai, ameche akatak tugul eng kainetab Jesu ale chamgei. Nebo oeng ko en abaibai akerok tugul eng betut neb rani, betut nemie nekikochobwech Jehova sikeng'et en kebwa ko ki lagokab kot agenge, lagok chekikurtoen kainetab Jesu, nyekechergei kesaa tugul etyo kelechigei kimi banda makayu kaa nenyo ko Kipsengwet. Ki age tugul neyoe chi netaisobe eng ing'uny kekuren nekile temporary. Mami kiy ne permanent nekeyoe eng ng'unyuni. Angot isomoni chi ko temporary. Ibatishei eng imbar ko temporary. Amu mi permanent things chebwonei notok ko sobetab koikeny. Notok amune sikebwone kouni nyekechergei kecheregei sirutik chetililen chekikokonech Jehova eng bani kibendi Kipsengwet. Kikure pilgrimage to heaven. Ko betut neb rani ketinye a very special service. Special service amune? Special service amu rani Hosea agere kamutengei biik chechang, alen mi biik alake kasisiek, mi ole maimuch kondegei on. Kalen atebe Chela in China if she is on. Agere komitei. Chelagat, imitei? Eh, Pastor, amite, amite. Kongoi, kongoi, Chela. Chela, tos mi biikab kaa alake chekokakilechi en kobwa rani? Eh, mite. Mitei, kongoi. Eh. So this service is a special dedication to the family nebo the late. Ibwatwa kainet kokeny, Chela. James, James Toroitich. The late James Toroitich, ne baba nebo Chelagat ak alak eng achek chemi yu ko kimeche kele mutyo mising. Kakamwa karon Kass FM wrongly, and thank you, Hosea, for correcting me, amu kakamwa ale mazishi keyoe rani. So ratiba nebo konoretab James ko tomorrow. No. Komitei Oh, tomorrow. Okay. Sorry. No, it's okay. Imuchi imwa. Kameche amwa en ratiba kong'ete tomorrow nebo Harambee, and then on Monday the body will be leaving Eldoret Hospital mortuary, and then burial will be on Tuesday morning in Kaptarakwa. Tos unoto ko, Chela? Eh, unata, unata, Pastor. Okay, thank you so much. Ko today we have a very special service. As usual, ngomi chi agenge eng achek netinyei kaimut, kebwone tugul kou lagokab kot agenge ak kinyekesaa tugul. Kikakiyai kunotok yu kikekeskei mama nebo Boaz. Boaz at the moment komi Nandi, kokataken off kidogo kong'ololi tuwai ain. Ko that is how we show our love. Kiborundoi ano chomyenyo nekiting'egei ak achek eng achegei ak achek ak Jehova? Kacham tienwogik tieni nobo tienwogikab kalosunet nekale chomyetab Jehova koo kosir meet, oo kosir meet. Kemeche konyitwech tamirmiret netilil chomyonoto. Si ngiro meet komat kiywei, ngiro meet kekere beyond. We look at yonder. We look at the other side where we are going. So siketyen kele meet metinye kimnon eng achek. Amune? Amu mwae Jehova engen kitabutab Romanik 14 koite 8. Kimwa Paulo kole if we live, we live in the Lord. And if we die, we die in the Lord. So whether we live or we die, we belong to God. Kale kote kote kesoptosi, kesoptosi amu Jehova, amu Jesu, tekesoptosi amu inendet. So king'ololjin lagok che kristianik, king'ololjin biik chekikosik ng'olyondoni kele ii nda ngisobe chi imi en Jesu. That is the first qualification of heaven. Nda ngisobe, isobe eng oritab Jehova. Notok amune sikemwochini biik kila kelechini ongikilgei biik chok makote serut ak kutit sikoit Jesu Kristo nyokomutech keba gaa. Nda ngisobe Nda ngiyoe kasi, nda ngekerekei kuni ko kikecham Jesu tugul. Si yeit meet kebeku eng borto eng Jesu. Etyo kale whether we live or we die, ko ngime ibo Jehovah. Amen. That is the difference. Ndangame ane rani, ame kokean Jesu, I belong to him. Awendi ano, kale Paulo in Korinto you will go straight to be with the Lord forever and ever. Ngwonindab chito nemaiyan Jesu, ko ngomerani kotepchei akoi tun ng'etiet ak kirwoket ak meetab koigeny ak koigeny. That is the pain. Notok amune singiwe mazishi nebo chi netom koyan Jesu, itinye korire konda age amu ingen ile kaobesho ak chichi forever. You may not see this person forever. Amune ng'etyin ine kirwoket ak meet. Notok amune sikere achek chetekesoptosi ongesopchi eng Jesu. Let us live in the Lord. Ongesopchi eng oritab Jesu. Singebekui biikchok, singoit meet, kebeku ak inendet. So whether we live or die, we belong to God. Ngamnyan rani akame amyoni eng Jesu akame eng Jesu. Amune sikemwa kunoto? Amune sikimwa bukuit kunoto? Kale Jesu eng Yohana 11 koitet 25 akoi 26. Jesus said, I am the resurrection and the life. Praise the Lord. There is no leader of any religion in the world. Muhammad, Buddha, Confucius, Mao Zedong, Jehovah Wanyonyi, Yesu Watongareni. Name them. Mami angot akenge nekikomwaiwech kolenchech ang'etiet ak sobondo. I want somebody to challenge me. Mami angot akenge nekimwa kole ang'etiet ak kwa sobondab koik. Kale Jesu ang'etiet, I am the resurrection. That is the hope of every Christian. Ndakimamwa Jesu, ndakimale Jesu ang'etiet, our lives would be in vain. Amun ndangebekui bikyok, we don't know where we are going. Christianity would have been null and void without resurrection. Kale Jesu ndango oae kasi ako saptosi osapche eng ane. Ndango isabe eng Jesu. Kale amune? Because I am the resurrection. I will resurrect you and give you life forever. Kale, the one who believes in me will live. Praise the Lord. That's an assurance of for us. Even though they die, and whoever lives by believing in me will never die. That is why the Bible says, ngome chito nekikoyan Jesu, komelen kame, karu. Ngoru chito ii, kong'etei. Kome chito, komakong'etei. Praise the Lord. So, kiiti kele achek keruitosi sinyokong'etech Jesu Kristo akokonech sobondab koikeny. That is the sweetness of Christianity. That is the sweetness of living in the Lord. Mami anyinyet nesire noto. So, kale, do you believe in this? Tos oyoni ng'olyondoni? That's the Bible saying. Eh? Do you believe in this? That if you live in the Lord, even if you die in the Lord because you belong to Him. And then he says, do that because I am the resurrection and the life. So soon and very soon, we are going to see James. Kale, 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 uga miss it. It's just like the twinkling of an eye. And we shall see him. Rapture is taking place anytime from now. And those who will be raptured are those ones who are living in the Lord. The Bible says the first people to be resurrected during rapture, ko icheket chikikondoenech, those ones who have gone ahead of us. They will be resurrected and they will be caught up with us to meet Jesus in the air. By the way, the rapture that is coming, Jesus Christ is not coming down to the ground. We shall meet him somewhere in the air. And then we go with him. And there will be two things, as I told you the other day, that will happen. One, the church will be recognized as the bridegroom, and the bride will be Jesus Christ. So we shall be married officially. Jesus will be ushering us to God the Father and saying, this is the church that I died for. And then we shall be recognized officially. The second thing that will happen is we shall be given gifts according to what we did in the church. And that's why I always tell Christians, oboishechi Jehovah kote kotosaptosi. Amu ii, mutai kakibe tautab Jehovah, what will you give? What will you give that you did in the church for him? So we expect any time to be taken to God the Father. I mean, to be introduced to him through rapture. We shall see James. Yes, we shall see him. We shall be together that day. You see, there are three surprises in heaven. There will be people who will be so surprised. We shall all be surprised in heaven. One surprise in heaven is you missing heaven. That's a surprise, isn't it? You have been in church with us all this time. Kato misigu. So when rapture takes place and we are paraded in heaven for marriage, you are missing. Then we shall be asking each other, you know, say, kele una mama again. That's a surprise. Amu, Hosea kocham ko a leader nebo our church. Where is Eric? Eric, you might come from Hungary. Mwalimu. From Hungary, we meet in on the door of heaven, and then I go in and you miss. Or you go in and I miss. Those are surprises of heaven. Another two surprise in heaven would be seeing somebody you didn't expect. Zulu. Maybe people think Zulu does not qualify to go to heaven. On that day, when we are there, somebody will ask Zulu, oh, where will you make? I thought you were not going to make. Because of judgments chebo biik, you know kele ah Zulu hawezi, ah Zulu wewe huendi mbinguni. Now when we reach heaven, here is Zulu going to heaven. Those are surprises of heaven. Those are surprises of heaven. Think about it. Think about these surprises of heaven and think alongside yourself. Meeting somebody you didn't expect to reach heaven. Why? Because this person, when he was alive on earth, he was living in the Lord. Kijam kila siku jioni, ip kokutunyi eng rumit nyi akolechi Jehova nyoiwa kat ak kiptengekyot. Ibire teket nin ake akilen ngalen ongen ole a kristionindet. Aka tom isiku eng muguleldo. It's a challenge. It's a challenge to all of us, including me. Kikilgei eng soboneb nguno ak iro kit age tugul that is surrounding us as temporal. These are temporal. There are people who are building castles on earth, thinking that this is heaven. You better build your castle in heaven by living in the Lord. Kioit ane tugukab ng'unyuni tugul ale buch. There's nothing. Money, karishek, imbarenik, lagok, achievements chebo kartasisiek, kit age tugul that makes you look like you have reached, those are temporal. You better build yourself the permanent. This temporal itakulwa na nondo. The Bible says so. Itakulwa na wadudu. The Bible says so. But build yourself a home in heaven where you will be with Christ forever and ever. When the Lord comes to take us home, you will cheerfully say, yes, here I am, Lord. And the Lord will say, well done, my good and faithful servant. How is your life? Think about it. Think about it. Think about your life as an individual. How am I making to heaven? Is it in style? And the only style is living in the Lord, pleasing Him. After accepting Him as Christ, after accepting Him as Lord and Savior of your life, tell yourself, I want to walk with you. All else is sinking sand. I want to love you, Lord. Chelagat and your siblings. Chelagat, kikong'ololun ain kabisa amwaun Chelagat in China, because I know in China, imi emob chi. Most of the times abroad, amu kiatebe bitonin, angen. Mami chi nenyone kurgeng'ung ak inyotepse ng'weny akoi koskoling ku Kenya. That is why we miss our heritage. Amu ngonyor chi nyasut eng Kenya, kotakimuchi kebe akoi koyotok ak ketebi tugul, kee chaik tugul, kesaa tugul. Sometimes it is so difficult when you are abroad. Amu culture go different. That is why, Chelagat, we said, we will be with you. And I want to thank you so much, Hosea. And others here who have been calling her and encouraging her. Imi mopchi koui kot mising sobet. That is why we began this church. Sikeriregei ak kerutochigei through online. We want to exploit revolution about technology by taking the gospel forward. Praise the Lord. And I want to thank you, Chelagat amu kinyaingalal irirman. I felt for you and I prayed for you. And I know the Lord has in store a message for the family. Why did this happen? It's good to ask questions, but be careful so that the devil does not give you answers, because the devil has answers to everything that you ask, but all of them are wrong. You may ask, why us at this point in time? When the devil wants to give you an answer, Chelagat, ak tupchoshekuk ak mama, be careful so that the devil does not give you an answer. Listen to God. I posted on my timeline, I'll listen to God, love and listen to him, because he has all the answers and all God's answers are correct, unlike the devil's. Mujipa moyo. The Lord will heal the wounds and he will wrap them for you. I know it is Isha said than reality on the ground. Kiabet akine tupchenyu one day. Kiabet tupchoshekyuk aeng. And it's not easy to tell somebody ujipe moyo. Kwakasa angot chi age komwoe kolen, forget about that, move on. It's not easy. We are human beings, we have emotions. We only tell God to help us as we mourn. We don't entertain evil. It is holy to mourn. You mourn, yes, but don't give the devil a foothold. Amat keku quick, kemwochi biik kelenji, beku biik. Angot achek, angot achek kikako ko abeti chi ain makicho. Sisi ni wanaume. Mi chito age ne kia encourage ain kibet kijana yani. And then I went to him, I encouraged him a lot. And he quickly told me, Kagas prof, kagas, kagas kapsa, kagas, it's okay, it's okay, it's okay. And then when we were coming home, I'm not satisfied. That man is still sick. Do you know what? He called me after burial and told me, where is my son? And I told him, yeah, I told you. It's good to mourn. It's healthy to mourn. Chelagat, when I talked with you, you were happy and crying, you know. I could see your emotions. I could really feel for you, Chelagat, and others, about the family. I feel for you. You know, it's not easy. Angot dangos papa nengung anan ko kikomnyan for a long time. Akokeske. It's not easy. It's not easy. But mchipe moyo na maandishi haya ambaye nimewaambia leo, kwamba Yesu anarudi hivi karibuni, because he is the resurrection. Na mjipe moyo kwa kujikasa hata na nyinyi, so that soon and very soon we see him face to face and celebrate with him forever and ever. Ogilge bikyok ongeja mchezo. I know we are undergoing a very difficult moment in life. When Corona came, it has never been easy. Movements have been limited. Kasisiek komakomi, makomi ku atkinye. Angot akwek chumi diaspora. I know, I understand. And I want to tell you this. The Lord knows the situations that we are in, and He's going to bring us out of them. Ongikilgei akwek, matiwe kotime mugulel ile ii, tatun iman, tatun aeku chi, tatun ameken iman, you will make, because the Lord is living in you. Amen. The Lord is with you. Muitenye, angot ngabisa, angot ane ngabasa, kotale ii, kase Jehovah man sauti ju. You shout in your room. Tell God your heart. Mwachi kabisa ilenji Jehovah hii, angate sana kenye. Like today in the morning, a woman is calling me. She's in distress. A lot of distress. And she's telling me what I need is money. Help me. I'm sending her money. Another one is calling me after 15 minutes. I am sick in the house and I'm dying. I need money to go to hospital. I send the money. After a span of 30 minutes, another one is calling me and telling me I'm sick, I'm very sick. I need money. I send the money, and then now the human me comes in. Then I said, why is God testing me like this? You know what? That is the point of connection with the devil now. I was doing a good job, and now my asking the question, the devil can tell me, wachana na hii watu, hautaweza. But the Lord is telling me, unaweza, you can help. I know you can help. What is that money for? Let's encourage one another. I want to thank you so much, church, that we collected some money to show solidarity with Chelagat's family. I want to thank you so much. I want to thank all of us. Igele, ui nea imwa kutit, ile ngetoretkei o kisoun. We also show by giving out money. Keboisie ing boisioni. It is godly. It's biblical. I want to thank you, church. I cannot tell you thank you without mentioning what you did in a span of 3 days. Thank you, thank you, thank you so much, church. Agere kanisani kebendi olelo kabisa. We are now hitting 1,000 and we are going and going and going. Any person who wants to connect with God, you are in the right place here. We want to show solidarity. When I was in Nairobi, sometime, I went to Songo's office. Ibo aleji Songo, ameja ande sandukushek, konaishek. Chameja asanyane ngoroik ak kweinik. Amu biik chenyalildos kabisa, chameche asanyenji ngoroik. Si anyone kityo karinyu nyaib ak agochi biik chematinye ngoroik. Kasit nekwai kwamwochi kora en governor eng Eldoret. Alenji amache ande sandukushek konaishek. People will never understand what I'm saying. Most of the people ma understand ni. Angot kingamwochi Songo kolecho ne chu imwoe ngotomo akase ng'olyondoni. But you see, we want to show love in action. Moko ale achame Jesu ak atebi ngo. Ameche ale achame Jesu ak arekyi chito kotit to show love. Amu atinye kotishek somok, ameche akochi chito kotit agenge. That's my tradition since I accepted Jesus Christ as my personal savior. I do that every day. My neighborhood in Nairobi kongen kole asome ngoroik. Amu cham kobele ichek ngoroik. Ipkobele ngoroik yabo sang alechi acha an aumi. Tun kolecho chepyostage ioldoi ngoroik. Alechi acha aipchini biik chematinyei. There are people who don't have clothes. She was so shocked. Kilenja I'm a Christian nebo Baptist, lakini tomo akase ng'oliondono. Alechi that is love in action. Chelagat, we shall give you something small. It is very small, but accept it as it is because you are one of us. Somebody may ask me, kilya besiet age kikinde our page yo somebody amauchongan chi. Kikamwoiwok biik chok alenchok we want to do things officially. When Chelagat's father died, we met as leaders. Atyo kelechigei, what do we do? Kelechigei, we want to do it like this. So we are not discriminating on anybody. We are only saying, let us follow the right channels. Siketoretkei biikchok. Mameche ang'alal mising amu kimeche kehaven time to pray for this family. And Chelagat, I want you to be connected now as I work. And then I would ask Hosea to officially present to you, Chela, what we collected. And if there will be anybody else who will be having something tomorrow and Monday, we still encourage. But we want to say, thank you, church. May the Lord bless you so, so, so much. So, ameche awekyi our programmer asi kokochi Hosea sikomwoiwech how to go about it. May the Lord bless you. Ngoberurak Jehovah mising biikchok. May you have a wonderful week. And anytime, I repeat, anytime, yeitinye chi a distress, call one of us. Tell us how you are feeling, what you are undergoing. We will pray together and see how we can assist one another. Remember, the days that we have here are but few and full of ups and downs. We need each other. Kongoi mising, Asbel karibu. Kongoi. Kongoi mising, Prof. Thank you so much for the wonderful and amazing message of God. Abwati ale kakenyorchigei kiy, kanetkei ane tuguk aeng somok chebo komonut kot mising. Ameche ale ngoberurin Jehovah ako kimitin betusiek tugul. You've been a blessing to us each and every time. Kongoi mising. Kisoun kele kwa Jehovah nemie. Yeiberurin kanaset koberurin. Yeiberurin lagokab biik alak koberur chekuk akinye ak kwai nemie. To the family of our sister Jelagat, kimache kelechok mutyo mising ingoberurok Jehovah akonamak eng eunyin nekim. Yemi Jehovah komastanyo komami kiy neui. Kimokwong nemie, ingoru baba nemie, akoi tun kakituiye kilosu kiptayat kibagenge. Kingen kele mi ng'etiet eng ichek cheruitos eng Jehovah. So makitinye tashwishwi, kingen kele koru ine kotinye Jesu. So Hosea, karibu. Kongoi, kongoi, kongoi Asbel Soimo. Ameche kityo sam tiendo nebo Amy Koskei ak chesikebe. Sasam chepkametinyo Chelagat Jasmine Bass ngotestai tiendo. Yes, tiendo. Mitei kitaya, ngecheret ab Kongoi, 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 kongoi tiendo nekitien chepkametinyo notok Amy Koskei. Amoche ale kongoi our senior pastor ak ng'oliot nebo kamang'unet eng betutab rani. Kingen kele nyikisen mugulelwekyok ngachang for the family nebo our sister Nelly Chelagat. Nelly, she has been like my own sister since kingenaikei ak Nelly up to sasa. So kocham ko very close. So kingobit ng'alechu ko Nelly, we really, it was so shocking. But kongoi ng'oliot nebo kamang'unet eng betutab rani. Senior pastor, ongeku ready eng betusiek tugul. Amoche ale members chekoitu eng betutab rani. Kalenjin Global Church. Members che isubech kora mtandao Facebook. Kanisenyo ko kiberurotin amu kiboisie technology. Chang biik cheisubech eng Facebook, chang biik cheisubech eng YouTube. Mama nebo Nelly Chelagat, the family members chekobwa betutab rani. Kibwa komi kanisa sikemwoa kelechok pole kokaikai Kamuktaindet mi pamoja kong'ete yotok akoi betutab rani. Asome kityo members chekimi ko for housekeeping ongetyem kemutengei sikosikyi ma kinyoru echoes amu kongoi, kongoi, kongoi members. Ameche aib nafas ini before performing ng'oliot nekokiyai ko ki kaniset. Ameche family nebo korab Nelly Chelagat sichopkei. Pastor Grace kimwa ng'olio in encouraging the family. Kasam kora members chekimi yu. Ameche kora mi chitab kokwet kora nebo Nelly nebo olimbo gaa ak kemi kibagenge kora emoni bo Australia. Koch kora Noah Kiplagat sikomwa ng'olio kora ak akochi kora akere kora Thomas, mi Thomas Kipkemboi kora akoch angot Matri Cheptanui, angot Prasidia ak members chekimi yu, angot Johnson Kimutai, the word quickly, the word of encouragement to the family. Meche kityo before keit yotok ameche attach Nelly o Nelly from China. Imuchi emutengei Nelly kotos itagat sa sai kora mama nebo Nelly. Hello. Karibu, Nelly. Kongoi, kongoi, kongoi. Abwati ale ochomegei tugul eng kainetab Jesu. Amache amwa kongoi kabisa akobo everything kwoiwo kokono encouragement chechang. Abwati betunoto kibirwo Hosea, Pastor Grace, Professor ak Noah Kiplagat. Yeah, I was very low. Kiami ngweny ochei betunoto lakini ndikimwa akweket otoreto u kele kitakono a devil something to do, lakini kongoi kabisa, kongoi kabisa. And amache atach mama kongalal kidogo sitya ketestai. Mama, karibu. Achame aketak tugul eng kainetab Jesu. Amwae ane kongoi amu kiotoretech eng saet. Amwae kongoi amu kionamwo lakwenyu eng emet neloo neomite. Kiamwachi ko amwoini kongoi Hosea amu kibirwo simet akomwowo kolechech mutyo. Kongoi mising amu kimi tugul eng ng'oliotab Jehova. Kongoi amu chame ng'oliotab Jehova nekinamech mugulelwek ndamongen ale kimwoe ne achek nguno. Kiwekchini Mungu kongoi amu babatab lagok ko kiakoyan ng'oliotab Jehova ako kimwowech kole ami awendi ane safarit age, mi emet age nawendi akomwowech kole matoririe. Ko amwowo kongoi mising amu toretet tugul nekikinamgei tugul eng saet akoi nguno ketesetai kesoe tugul ko kisomok kele ngetestai eng otestech eng saet akoi tun betutab kemokoni babatab lagok. Kongoi. Kongoi, kongoi, kongoi mama. Mwoe kele Kisoiwo kiteleli ak family akoi betunotok ako kanisenyo nebo Global Church kikeku family akot achek akere mi challenge nebo muswoknotet. Nelly, ameche tasom kora sister nebo Nelly, sisters chebo Nelly chemi yu eng betutab rani. Karibuni. Tugul en kainetab Jesu. Ane kekurena Naomi, kitupche ak Nelly. Amwae kongoi amu encouragement checham okonech kila. Ki en wikit konye ko kikakipotesan kuka baba nebo dad. Ko after burial kotoi baba kwam metit. Ko komian for a very short time akine kokeskei. Ako kimwoe kongoi amu kimi pamoja eng sautik. Kongoi akobo kiy tugul netoretech. Ara kongoi matinye ane ng'alyo. Oh, yeah. Kongoi, kongoi. Kale tos komi chi nekamete nebo family man? Sawa, kongoi. Hello. Hello, karibu. Enkai kekurena Tony. I'm the brother to Nelly. Kichame kewech kongoi missing eng the whole team. Kiomoche otoret our sister Nelly komi China. So very thankful for everything you've done to her and to the family. Keweche kongoi missing. Keweche kongoi akobo professor, neno la leo umetu encourage sana. Wacha Mungu awabariki. Kongoi kabisa. We are strong because of you. We were worried about Nelly komi bitonin, lakini the moment we got the information from Hosea and the prof that tumeongea na Nelly, keku relief kidogo. Kikabet kila how will we start to communicate to Nelly about the demise nebo baba. Lakini kinakakenyoru information from Hosea, keku very grateful. Kongoi ako kiboiboi achek, kimi kakeboiboi amu baba ko kikakotokchigei Jeiso. Akot kemi masisi nebo kuko, ko ki baba ko ki yeye alikuwa nakiri kwamba ane kiatokchigei Jeiso. Ako kingoro baba ko kirwa nyikanet. Nekilin ane ko korute ami awendi koret nekikochop ko Jeiso Kristo. Ko he was prepared. He was very prepared and he encouraged us that moimke. Mokany koimak kotaka itaenda ko angen ale awendi ale kiatokchigei Jeiso Kristo ak awendi ketepsoti ak Jeiso Kristo. So he was very ready. So kounoto keweche kongoi. Kongoi kabisa, tunawashukuru sana. Mite biik tugul, mite akot kogo, mama, sengoshek, uncles, ak biik chekakimite pamoja, nganda mi chemis cheyoe boisionik eng sang olin. Kemwoe tugul kongoi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kongoi, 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 brother Nelly. Ak biik tugul chemwoitoiwech pole, biik chemaimuch koingia mtandao ni Zoom, kimi pamoja kisojini family. Ameche kityo from there akochi immediate neighbor nepchee koret ak Uncle Nelly olimbo nyumbani. That's Noah, Noah Kiplagat. Noah, karibu. Kongoi missing Hosea eng nafasi. Achame akot tugul ale chamgei. Eng chemaingen kekurenon Noah arap Chesirot. Pero kong'ololi ko bakuletenyu kibunu tugul oldo agenge. Kokoromitu che betusiechu. Mobenyoin ko kokokibeti kuko mobenyoin ko kikibeti kuko akichek eng olin. Ang ni kakobit ng'alek chu kora. Ko ngakase ane bondo ni kakwo ko ki very close ak my father. Ingen ko kicham konyoni korenyu ko ki very close. Ko kingakas ale kakobit ng'alechu ko kiastukan ale ako kikimi ak Hosea, kituye ak Hosea that day kele kebirchi Nelly kemwochi pole amun ng'alek chu konome biik ut. Ko in kit nomwoe kityo ana atestai kityo amwoe pole en family eng olimbo gaa, pole eng bororyenyon, pole eng Kapkatwa tugul, pole eng biikab Chepteran, biikab Kitany location tugul. Amwae ane kityo mutyo, mami ng'olyo notesyini kong'ete Kapchesiror, kong'ete ane, kong'ete werik chekitupche chemi sang, werto nekile Brotich nemi yu, ak werik nekile Bruno nemi America ko koking'alal tugul kole nging'alal ak biikab gaa imwochi mutyo. Ko mutyo mising eng bororyenyon nebo Kitany eng ng'alechu. Nyikisen iman, lakini kararan kemito ak biik uni, kenamekei eun ak ketoretkei kemukti ng'alek chenyikisen cheuchu. Ane motinye ng'olyo neo, amwoe kityo ale poleni akowendi Kamuktaindet kobukwech beekab kong akokonech kimnatet. Kitesetai kesoe tugul pamoja ak ketoretigei tugul eng boisioni mi tai. So poleni sana omwochi biikab gaa tugul olechi kimwoe sang kole kelen mutyo ak kemi tugul pamoja. Kongoi. Kongoi, kongoi nea, kongoi kora the support tugul noa. Ako ki wikit konye kokibunu korengung kora. Ak mi ng'alek cheu chuto kora. Kimeche kityo kele ngetestai kesochinigei eng betusiechu amu kimi wakati nekorom simoshek betusiechu ngo kimi wakati nekorom ngetestai kenam ng'olyotab Kamuktaindet ketestai kesich kamang'unet eng betusiek tugul. Meche akoch ameche akoch Cheptanui, church secretary Cheptanui, karibu. Uyo unmutengei Cheptanui. Achame akatya tugul Jesu ale chamgei. Nerube notok awekchini kongoi Jehova amu betut ne inegei for the last one month hatujakuwa pamoja, lakini kaya Jehova magenyi kaketuiye raini. Kongoi missing kaniset akere nambarit wendi barak na Mungu atubariki ngetestai imuchugei kebwa kotab Jehova. Mwa kitabut netil kole mie netya ako kararan netya yemeng'indos chetupcho eng yamdaet agenge. Kimeng'indosi eng global church eng yamdaet amu chomyetab Jehova. Achame aib kasarta kora alechi familia nebo korab Chela mutyo. Kingen kele mwan cham ko kila ngawa mashishi komi tuga aeng'u cham akere. Poleni sana familia. Cham arire ale kame chi komi ng'olyotab Jehova. Nebo aeng cham arire alen kakebesyo korotik. Kawaida kebestos komarahisi. Ui, kuya komwae koitab Jehova, ui kabisa. Aboiboiyenyu rani ale kanguru baba nenyon koruto Jesu Kristo. Amu kakile imeny Kiptayat ak ing'et eng Jehova Kiptayat. Kongoi mising amu ng'olyondo nemami boiboiyet mising nekenyoru. Kingen kele mwan iman kakibet tupchet anan baba nenyonet kokakibeshe. Lakini nebo mising nekimuchi ketyen haleluya ko komi ng'olyotab Jehova. Ine kawa safarit akamwaita kole kawe. Iye karuta ane emet nekikochopchigei ine. Betut nebo rani eng kaniset komugul ii. Ng'o nikikochopchigei betut nyi nenyone Jesu Kristo kole une sobondonyi. Tos ileni biik kwai rani len oye kabara oye yani itou imwoe tuguk alak chemotoreti. Kongoi mising eng familia amu kang'ang'wei kora komawek. Kongen Jehova baba nenywanet. Boiboiyenyun no mising amu kakile chu tugul ko hasara. Kamwa koitab Jehova rani kole chu tugul kichenge kobendi buch ak kemetoi iman kimetoi angot itu rapche rani imuch kobasta eng yo kole atya nyalil ale kakitetekei eng the screen kawo ano. Lakini amu Jehova nekikochopchigei ine amejipanga kikopanganchigei ng'olyotab Jehova kong'etegei ak kikunda kutwenyi. Kingen kele baba kikwai tuguk chechang eng ng'wenyuni kokomuny ko kasartanyi. Kamwowok tupchosiekab Chelagat ak mama familia mzima mutyo atya otebegei ole tokyingei ano sobonwek mutai karon kakimuny. Tos kibendi kipsengwet anan kiboiboigei tugukab ng'wenyuni. Mutyo mising Chela kingatiem ang'alalun Chela I think tomo keng'alali but king'alal that time. Cholechin tukchu man mwan kuya kamwae tata Jehova kole mwan. Imuchi itebegei ile kiy age tugul netesetai eng ng'wenyuni kondoi Jehova amune. Mami kiy neyoyoksei nemondoi amune. Everything happen in this world Kumi the reason. Ngap iwe chi ngot ifese nebo chi. Kalya chu imache ibirtege ko kechub Jehova. Ngiro ngalekab Ayub, Ayub vile alipita all those things. Ko kitebe kingen ine kole mi Jehova koboto. Marir missing amabirtege amu ibirtege kotiaitenge. Ngap kobirtege biik alak koketkei biik alak anan kwai tuguk alak chemonyolu anan kong'alal chemutai angot komiten mutai eng tuyet ake kolen kokamwa ne fulani no. Ngitililgei eng olatugul ole kimite. Kongoi kaniset amu manget akot ale amwaite ano. Kongoi eng boisiet nekiyoe. Angot inemu silingit anan ko siling 2 Mungu anaona roho yako. Kiberurin kou yekenemu. Mat kesich aibu. Ngap koker biik alak kole kakoraisen biik alak. No, hata 100 is something. Eng Kenya si 100 komutin a distance. Angot imuchi koit angot ole kewendi inasaidia. Onginde tuguk cheuchu ongekushigei kong atya kinemu ak roho moja ak kesich chomyet. Biik alak kolen ah ngechanganyi no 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 mami chi nekipanganchi ng'alyo. Mungu abariki sana ngobirok Jehova missing yekitestai keyai boisionik akot ketestai ngot ko inemu kora komi kolin chamcham Jehova inemu ketoret sister sikobit kotestai boisionik amu mami chi nekoingen mami chi nekaprogram the thing. Mungu awabariki sana. Kongoi kaniset, kongoi viongozi amu tindoi kibagenge nekararan kabisa nengasta ale ndikimanyoru grupini tait sobondo nyuman anan tanyoru etunet nebo Jesu Kristo anan tanyoru yamdaetab Jehova for the long kiamwowo en kanisa the one year nekiami UAE komawe kanisani lakini kinyekakabit Zoom ko kikakekurna chesuman amu missing Zoom checham awendi kochobo ng'oliotab Jehova leo yo kwakerya ketien song kemte. Kongoi missing amu boisionotok. Mungu awabariki sana. Sikiberurok. En Hosea. Yes, yes, bro. Iyanwo aleji en Cheptanui, you are a very strong woman. Kimane kanisa tugul kole kimiani en Cheptanui, kiame keldet for a long time. But I saw a very strong woman in Cheptanui kabisa. Cheptanui ubarikiwe tu sana mami. Kongoi. Asante sana. Kongoi, kongoi, kongoi bro. Kongoi Cheptanui. Spirit recovery. Ameche kityo akawacha Moses, ni Moses Lagat. Moses Lagat. Moses ka ni Moses Lagat before Moses Lagat. Agere tinye challenge Moses Lagat. Meanwhile, we prepare Moses Lagat kami Charles, Charles, wakili Charles Koech, karibu Charles. Charles Koech on my side. Kongoi kongoi Hosea. Ameche aib boroini asikobit akatat tugul en kainet nebo Jesu ale chamgei. Amwoe kongoi amu boroini kakinyoru asikobit kenyoru ushirika pamoja. Kongoi kora amu ng'oliot nekakecher en mugulelwekyok en koskoling'uni, ng'oliot nebo Jehova neikimitech, neikoikoech ak kokonech kamang'unet eng saisiek chebo rirek. Ameche aib boroini samwa pole ak our sister ak family nenywa amu kabetet ne koimuny mzazi nenywa. Angen ale it's a painful experience. It's not something that you expected anan ko kit ne nekilen koit en kasarta ne koichobot anan kochobotin. Lakini tugul kebokokchini Jehova amu he knows everything. Tuguk tugul komayooksei with his anan masurprisani ki Jehova. He knows the end from the beginning. So kimakun ak kemakwok family tugul kimnotet nebo Jehova, kakaikaet nebunu Kiptayat ak kenai kele tukchu komoityin family agenge mobo kapchicha. Nyosech achek tugul. Kit nekararan kou yekamwoe professor kole Tachame ngoitu ng'alek cheu chotok konyorwech kokichobotin amu mitei sobet after this life that we live in this world. So poleni sana, Mungu awafariji. Kitesetai kesoiwok ak ketesetai kibwotok eng mugulelwekchok kele sikokimitok Jehova. Kongoi missing. Kongoi, kongoi Charles, kongoi Charles for the word of encouragement. From Charles, ameche akoch Prudence Chepkoge, Prudence Chepkoge, karibu. Kongoi missing Hosea. Amoche aib boroinwek Karibu, huyo akale huyo tugengung komi ng'wony kidogo. Amoche amwochi oh. Ikoso? Nas eng yotok testai. Okay. Kale amoche amwochi family nebo baba nebo Chela alechi pole. Ngokaikai kamuktaindet eng nyakati cheuchu kingen kele korom iman, but kabaibaitu missing kakas ale koru baba kongen ng'oliotab Jehova. Mami kiy nesire notok. That's what we kakile eng dunia ini, we are just aliens. We are looking for a better city that God has prepared for us. So you can't go to that city when you are not prepared, when kama haujaingia kwa Yesu. But the moment that you are in the Lord, it means that you are actually on your way. Hapa tu ni barabara ambayo tunapita hapa duniani. You are longing for that better city yenye God ame prepare for us. So family tugul amache alechi pole, ngokaikai kamuktaindet kounotok, ngemuite tugul ako poleni sana. Kongoi. Prudence from Italy, represent side nebo Italy, ameche kityo akoch chito nemi representative nebunu Malta, noto ko Marion. And then karibuni toek chok, akere kitinye toek betutab rani, ameche kityo sakoch chorwenyu Kiptarbei arap Ng'eny ak one of our members among founders members chebo Global Church, noto ko Kimutai Toro. Kimi pamoja eng betutab rani kobun kebeberta nimbo Minnesota, USA. So ngataune ak akere boiyot kora Moses Lagat. Just ichopkei Pastor Moses and then Pastor Grace sikituch program akomi kora Kennedy Rono akomi Ian Sulu kameche tinye ng'oliot nebo encouragement to the family. So I think kipcheapchei yamech tugul members bara koinyo lakini yamech kinyoru nafas eng betutab rani amu this is a day probably most of us much manyor nafas betunotok kosub amu kongeng'ololi ak Nelly kokale organizani for probably betunot koyoku kora the link so ngokenyoru nafas os kisub tugul burial amu ng'alekab technology, so kisubi kora ko betut notok. So Marion. Hosea ngaregistan akine my condolence akakai akanyoru windo nebo muswoknotet. Ko netai mising amache awech kongoi eng amdoindet nebo betutab rani ne inendet ko Professor Chelugui kecherech nebo man ako kemwoiwech kosubkei ak oleu yekabit ng'alek cheu chubo betutab rani. Ko kongoi mising Professor akobo ng'olionoto nekekonech ne inegei amu mokoi kitonon tugul, kimi tugul iman banda kobate kityongon tos kichobotin. Angen ale mamoche aaror ng'alek chekakemwa amu ng'alechotok eng biik chekakomwa kotononiotin kounotok. Ko amwoe kityo alen ongechopkei ak kelitit ortinwekchok. Amu makingen betut amakingen sait. Ako nerube notok amache amwa mutyo mising eng family nebo akot Chelagat. Kakas kemwoe kainaik, kakemwa kele James Toroitich. Ko eng betusiek alak ko kitasoman akine sukul kitany ko kicham ketembeanoti ko kimi kainaik chekinootin mising eng betusiek chotok. Na agenge ko mongen kotko inendet ko member nebo family kikisoman ak Moses Toroitich. Kicham kekuren en Arab Sitin, mongen kotko ko the same family. Kimi somebody nekibunu Kaptorokwa nekikure Gabriel. Angen ale eng kasari ak kokwetab Kaptorokwa eng tugul kemwoe kele ngemuite amu angen ale wui kobestos biik eng borwek. Kobate kitinye komong'unet eng ng'oliotab Jehova kele kituisoti eng betusiek alak. Ko eng Nelly ko tebi kou ye kokimwoun choronok ako kangetiegei tugul sirutikab Jehova. Mami kiy nesire sirutiet nebo Jehova. Noto nekaiyumech ak ketepte kibagenge noto nekitindoi akoi nguni. Ko alen motinye chechang chomoche amwa. Alen kityo mutyo eng family nebo kap James Toroitich. Na Moses Lagat, mzee wa kanisa kobun kebeberta nimbo Dubai. Kongoi Moses Lagat. Marion. Marion yatinye challenge. Marion itinye kora. Karibu Marion. Pole. Kennedy Rono, Kennedy Rono. Kennedy. Kongoi eng boroindo nekanyoru. Netai amache ale chamgei kanisa ak nebo aeng ko pole pole eng family nebo Chela ak family tugul. Kimache kemwa mutyo. Ako kongoi kora amu kakekas baornatetab family kale their father ko ki ready ako kiakotach ng'oliotab Jehova, so kimwae kongoi eng notok amu kiyoni kele tutapatana in the resurrection. Ake mwachini family kelechini sikoribok Jehova akotestai kokonok kimnotet. Kingen kele ng'wan iman kebestos, lakini ko oret notok tugul ne kechopchinigei kemi ng'wenyuni. Kakomwa professor angot kole kikoro ine kole kitugul ko buch. Kimi iman kechenge chebo ing'weny, lakini keutie kora kele makingen kele betut, makingen sait. Kimi kechenge lakini kemi kora ngecheng nebo barak kipsengwet nebo milele, a permanent thing. This is just a temporary thing. So mutyo eng family, mutyo mutyo. Mungu atawabariki, atakuwa a big comforter. Kimuchi kityo kemwa kele mutyo, lakini chi ne ama the biggest comfort kobunu barak kipsengwet. Kisoiwok kimi pamoja ako kokaikai ak Jehova akoribok mutyo. Kongoi, kongoi mzee Kennedy, Kennedy Rono. From Kennedy, mangen ale tos tikotinye challenge Marion, but from Meche Ian Sulu, Sulu karibu. Kongoi boroindo nekaikonon. Anything. Pole pole ya chopike Sulu kosubkei ak ng'alekab technology. Ameche akoch from Sulu, I think. Dan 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 Rotich. Yes, Bwana asifiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Nashukuru kwa fursa ambayo umenipa wakati huu. I just want to pass my condolence to Chela and the family. And also to leave you a verse from First Thessalonians chapter 4, verse 13 to 14. You can go and read it, and it's a word of encouragement. Mungu awabariki. Thank you. Thank you, Dan Rotich. Dan Rotich. Johnson Kimutai. Johnson. Johnson. Achame ak tugul ng'atab chamgei. So nebo aeng amache amwa chelak family alechi poleni. Ui mising kokebet chito sigindet. Ngimi gaa nguno sibwat nafasi nebo baba makomi replacement age neunotok ikase kong'wan mising. So saibwak ale sikotebi Kiptayat koboto kokonok kimnatet akondoiwon kiy agetugul nemaui. Kongoi mising. Kongoi Kim. Kongoi Kim. All the way from Busia. But kakemuch ketuiye through the technology. From meche atach toek chok chekitinye eng betutab rani chekaingian eng betutab rani akot mi members chechok chekikoek keny koingian. Ameche akochi nekikure Jacob eng kainet age kabun kainet nekikure Warrior. Warrior, karibu. Jacob, karibu. Jacob. Jacob. Warrior. Pole. Warrior. Job, Job, not Job. Job, karibu. Sasa pole pole Job. Meanwhile, Ngakoch Kimutai Yator, Kimutai Yator, karibu. Kimutai Yator. Osea kongoi mising amite kasi ako kamabwati ale mara ang'alal lakini kanyoru nafasi dakika moja ko amwachini pole, pole sana to families cha concern eng betusiek cheuchu chebo rirek. Angen kikisomoni ak biik chebunu Kitany. Kitany ko Keiyo, so kiasomoni Tereke, so kianyoru biik chechang. Kiasomoni Tereke, anyoru biik chechang chekibunu Kitany, so alechin ak pole ngotorto Kamuktaindet eng betusiek cheuchu chebo rirek, ako tutaungana pamoja ingene support koyakwit teling, tutaungana pamoja. Nerube amoche amwa ale Hosea, I see the number kokwo barak, number nebo Global Kalenjin Global Church, and I pray that tesetai Global Kalenjin, Kalenjin Global Church koetu even koleta kebabaikchik akoit emotinwek tugul chebo dunia, so that even in the future we will be able to connect to everybody nebo Kalenjin en kanisani akeibu keku kibagenge akeyai things even beyond the service, aketechkei, akecherkei, akemaintainen kora our culture, ketestai kora kesaa kuye kikisoe anan ko ole kitepte kora, amu ngap ngimite olelo chito ku emetab America, Australia, Canada, ko ngibwat your local churches chekicham imite, I remember our church nekikure Chimwami SCK. Ose abwati ale kongen chekimite parish agenge, diocese agenge, bichato ki Diocese of Eldoret eng kanisetab ACK, ko ngap imit you miss those things, you miss all the culture, how you were brought up, ak tuguk tugul chekiyai koimining. Ko Kalenjin Global Church, it will try to bring that to us, and even eng lagok chak che mara ketinye eng bitanini anan ketinye eng Kenya, akot nguno miten Nairobi kora, saa zingine yeku disconnected anan ko disconnected from your growth nekigrowen eng village nengunget ni anan ko town nengung. So Global Church will bring that. I hope in the future will connect the people akoipchi that tranquility nekikinyoru ko kimengechen kebendi local churches, Sunday school, ketieni tienwogik chobo kilosune Jehovah. Ko that is the goal of Kalenjin Global Church, and I hope, Hosea, this will grow, and I pray God to keep blessing you. You are always never tired. You are always giving. You are always working hard in all sections. So awe kwa kongoi Kalenjin Global Church sitikeng'alal eng betut age amite kani amite kasi ko for learning families tuko pamoja. God bless you. Kongoi, kongoi, kongoi Kimutai Yator, one of our members. Kobun kebeberta nin kongoi kai represent on the other side ameche kityo sitakocha Kiptarbei, Kiptarbei ng'eny. Karibu Kiptarbei. Bas, achame akatak tugul eng kainetab Jesu ale chamgei. Chamgei. Ko nerube achame awekwa kongoi eng tetutiet nengwong ko akale rani oye eng ak ngetuiyegei tugul si ikepchei ng'alechep kamuktaindet. So eng in kaitu ko kaotestai ako kaakas kakas biik chechang komwoe mutyo ko ngaib akine boroinoto sa amwochi kokole chela mutyo. Angen ale ui asa kokabesio lagok ak sigindet ko korom mising ako ui nea sikenyor chito ne ibe nafasit noto. So ko alechini kokilgei ako akomuita wendi ko kowalakse sobet ako akoi onaite otebi komami inendet. Ko ng'aliot nebo mwisho alechinok kityo iye pongezi ako kongoi mising kabisa eng tetutiet nengwong. So alen inye kimi tugul kibagenge wikit nerube atieme kabisa sisia ang'et ajoinen ak mapema. So ko kong'etegei ole Western Australia alein akwek tugul kongoi ako ngoberuro kamuktaindet kongoi kabisa. Kongoi Kiptarbei ng'eny itagat kora wikini nyone eng kanisetab Kalenjin Global Church all the way from Western Australia. Mi chitab kokweng'ung noto ko Roda ak member nenyo ak chitugul akere mi biikab Western Australia akere kitinye tot kora Bila kobun kebebertab Western Australia. Bila, karibu. Bila, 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 ameche kityo akoch quickly Pastor Moses, Pastor Moses. Akolo sikitukate uyo kitinye biik karibu somok kityo sikitukate sikoi itarwech Pastor Grace asikerwech kora isochi family tugul Pastor Grace, so we will be unless Bila. Hosea, Yes, yes, karibu, karibu. Kongoi kongoi mising Hosea. Nebo tai achame akat kaniset eng kainetab Jeiso ale chamgei. Ameche alos Jehova ak atoror inendet amu boroindo nekakenyoru asikobit kesichegei yamdaet agenge. Eng niaba nenyunet nebo family ako ak kaniset komugul nebo Global Church ameche aib boroini samwochi mutyo Nelly, ameche amwochi mutyo biikab kokwet, ameche amwochi mutyo kaniset nekocham kobendi sigikab Nelly, ak amwochi biik tugul chebo kanisani che angen ale choronokab Nelly pole. Angen ale pichiy ako ng'wan yo kakibet anan kebet chito netupcho akot mising ko sigindet. Ameche amwa pole mising ak asome ale sikobit kokaikaech achek tugul Jehova, kokaikain Jehova Nelly. Abwati kiking'alal betut kemite ak Hosea ko angen ale korom asa yekasirto sigindet ak imite emet neloo. Kangakas kokang'alal netupcho ak Nelly kole konyikanet baba abaibaitu mising amu yeingen chito ng'oliotab Jehova melen kame inendet ako karu. Koken ng'etiet. Cherset neo mising nekacherech nguno kokacher Nelly, mama ak chetupcho tugul. Kot kemeche ngotomeche achek tugul anan chi age tugul tun koker James ne inendet ko kwanitab Nelly ko kikilgei eng kayanet situn keker baba nenyo. Ara anyun chekitupche kakiletabgei ko kerib kayanet ak iyan kiptaat Jesu Kristo nekinyo sikome akobo achek. Kakocherech kiboitiot nebo betutab rani ako kakong'ololwech si yo king'ololdosi atkan tugul kechoboke kou ye kochobot baba nenyo. Alechini Nelly obir mugulelwekwok. Ngokaikaak Jehova nebo rirenoshek, ngokono kamang'unet Jehova ne inendet ko kiterter meet akomwa kole meet nyino kabelisieng'ung. Kikenyoru sobondab koikeny yekiyan kiptaat Jesu Kristo. Ongikilgei, ongemuite atya alechi mama ngokaikain Jehova akokonin kimnatet sikobit imuch ikaikai akot lagok sikobit amot imuch akot inai amu inye nekokiotebi ak baba eng betusiek chechang. Angen ale itinye baornatet neyamatkei amu ingen mising kosir akot lagok baba. Ko ngokaikaak Jehova mami kiy nekimuchi kekonok, makimuchi kekas ng'woninotok, makimuchi kekas the challenge neobune, lakini kicherok kityo kou yemwoe sirutikab Jehova ko kimwochi Paulo kaniset kolechi amatoany otebi oeku biik chematinye kamang'unet amu ichek chekaruiyo kotinye kiptaat Jesu Kristo kokamwa kole tun ng'etos ko tun king'etosi tun kikerekei tokoch. Kongoi mising chamanikab Jehova, kongoi eng chitugul nekoimuch kocher akotoret familini. Ngoberurok Jehova, kit age tugul nekoicheru komareru eng kainetab Jesu. Kongoi chamanikab Jehova, kongoi mising, kongoi Hosea. Kongoi, kongoi Pastor Moses, kongoi for the word of encouragement. Kongoi kabisa from Pastor Moses. That next few member agere Matthew Kaitan. Matthew karibu. Agere tawat nekikure Lawi Libareta. Karibu Matthew. Doris Kimutai. Kongoi kongoi Hosea. Ikosa? Akasin Matthew, akasin kabisa. Kongoi kongoi. Chamanikab Jehova chekaketuyen eng betutab ra kanyo boroini netai amwa mutyo mising eng kwandab Jela nekokometech ak ketinye kamang'unet ko ki kristianik kele tun kituitosi betut agenge. Mutyo mising Jela ak family nengung tugul ako konyosutyo kobit ingen kele chang uinwek en nguni korom korom ng'wondut nekemiten en nguni. Ate kityo somenyo kokoitit chi age tugul mising an biik chekimi Kalenjin Global Church ko kamoche acheran kityo ng'olyo nabwoti kole bo kamang'unet akobo sobet nebo tai eng yun kitokchinigei. Kasome kityo kale kangeboiboitu kebendi kipsengwet anan ketinye chamet nebo tun kabarak kipsengwet ko abwati kole natebutiet netebe Mungu kotebe Mungu kole ketiny ng'o ketiny sobet. Ongekilgei chamanikab Jehova sikobit ketiny sobonwek chechang tun kerutoi kaa ketinye melekto neo nekakekes eng ng'wenduni. Mwoe kitabutab Jehova kole kesisiet mamiten biik chekesei. Ongeku chekikese mising situn koet melekto en kipsengwet. Kongoi chamanikab Jehova. Matthew koyob Baringo. Kongoi. Kongoi Matthew all the way from Baringo. Kongoi Matthew Kaitan. Ameche akoit Bridget Ayabei. Bridget, Bridget karibu. Oamune. Kichamegei. Karibu. Kikurenon Bridget amiten Saudi Arabia. Karibu, karibu kabisa. Amwae kongoi akobo betutab raini. Ka it's my first time na ninashukuru Mungu sana. Komon ale mito grupit neuni nemuch kekas ng'oliotab Jehova amu olinyo achek kole kimi komami mami ng'oliotab Jehova ku yekakas raini akas sai atinye 1 year 4 months asomani kityo Biblia eng ko ak akoige moyo. Ko amoche amwochi Chela ale mutyo ikochini Jehova nguvu akokochigei moyo. Ilenjin tugukab ng'weny kobendi inai bendi akobwoni alak. Komoche amwochi tupchosiek anan lagokab babatab Chela brothers chebo Chela alei ngorib kameng'wang ilenji korib mamang'wang matabo koe maiwek so ngoitu kowoktos koitu kobire mamang'wang ako kikwo babang'wang. Ilenji ngoisu kameng'wang akocham akonai kole no inegei ne baba ako mama sai. Kocham koisu kameng'wang komarerchi kila kitu. Amu tugukab ng'wenduni kobeku ako mami kiy nebo maana kosir mamang'ung. Mami chi nekikas kelen ati kasirta baba kioldo en soko. Mami chi nekikas kele kioldo mama netenden ne olo. Ilenjin korib family neng'wang, korib mamang'wang akoi tun koker mochokoronik akoi tun kolil. Kimokchini kenyisiek chechang ak chechang. Kangokakas akot ane afilen lakini ilenjin the family mutyo ako mutyo mising ma rahisi kebisto msasi nebo chi. Amu yekaitebi chi koi sigindet agenge akirib lagok ko kongoi amu kaker lagokab kamana ko kikoechekitun. So ngotoret Jehova akokochi kimnotet aketestai en sai. Akichek sai yami Ramadhan bichu kesoe kelenjini Mungu konech kimnotet kokonech nguvu kotun kewekishe kaa kechomegei. Ko kongoi amu kanyorwok sai atinye time beshen omi kanisa ami koboto. Ako ngesochinigei situn betut agenge kechut tugul bororietab Kipsengwet. Amu kotun nguni much keng'ololi chechang chang chemong'ololi lakini len ng'oliotab Jehova matugul chelen Bwana asifiwe ako chematun kochut baornatetab Kipsengwet. Ko amoche aencouragen bichu eng kimi grupini ongesochingei ongikochigei mugulelwek sai kemi tugulu matun yekakebe komuch komakinyerugei kot komachop muguleldonyu akichop nengung komakichute tugulu baornatetab Kipsengwet. Ko kimoche tatun tugul kewendosi akelosu Jehova. Komatoek chun yani matoek tun bechetab riaket komi cherirtos akolen rirena we baba. Kisome biik tugul tun kebe barak Kipsengwet. All the best. Kacham this group and I will be ami koboto ane abunu Baringo Eldama Ravine ole kile Solian. Achame Jeiso. Kongoi, kongoi. Akere tinye ng'alek. Kongoi. Karibu. Itagat, itagat kabisa, kabisa. Kongoi. Sawa. Hosea. Yes, yes, Prof. Bridget really touched my heart. 1.4 years not going to church. And here she is. Bridget, you are welcome so much. Let us connect others, especially from UAE. I know Madrid is really trying. Kina Prudence, Kina Nani, now Bridget. Let us connect. Let us connect our people. Kongoi missing Hosea. Kongoi our senior pastor. Kongoi nafasi na akaitach Bridget. Ameja ne Lawi Lipareta. Karibu Lawi. Lawi. Karibu. Meanwhile, Rais akere tinye challenge eng yo ngokoch Sulu. Meanwhile, sikeweke Sulu. So kongoi Hosea akobo boroindo nekaikona. Amoche amwa ale mutyo eng Chela akobo nyasutiet nekonyoru. Kimi pamoja ako mising ngesochigei atkan kora amu makinget betut, makinget mutai kele une. So Ngesachi ko ki kaniset ako nge share mising kanisenyo amu cham amwa ale privilege ami kanisani. So ikere boisiet nekokwai biik nekararan ako mie keame kemosta. So we meet from people from different places sikobit keamde ng'olyot agenge. So and ngemite ko ki brothers and sisters. So the ngeai housekeeping kunoton ak ketoretkei kunoton ak ketunen in every day. So the problem akere komite ko amun in mite chito netunen akine kemite karibu tuwai siker kopchetat echo. So otherwise alechini kaniset mi sirutiet nemite kitabutab Thessaloniki netai 5 kaitet ko nebo 16 akoi 18 nemwoe kole na kale ongeboiboitu atkan kora. Ati verse 16 komwoe kole na kale ongesae kotugul. Ati nebo let komwoe kole ongemwoe kongoi atkan kora. So ng'alechoton kotecha mising eng sobenyu. Amwochini Jehova kongoi atkan kora ak among'u inendet amwochini kongoi. So namwochi kaniset ale kongoi akobo support nekokochi ako mising kamwa sirutik kole ngesai atkan kora. So tuombeane na Mungu atatubariki. Otherwise, thanks Professor for always encouraging us and being a team leader and the rest of the leaders. So we are always proud of you people. God bless. Thank you, Sulu, and Sulu, and thank for the support. Our church ko we are gifted. Kitinye all people, kitinye biik cheechen, biik chemengechen, kitinye ketinye lagok chemengechen. Maana ale mi nekit lakwetab Roda, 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 karibu say something and then mangalio nebo pole and then tinye kora mwalimu Maraba in the house, I think all our members. So Roda. Ose, kukakat kalakana. Kelele, yes, Roda. Kakataunen kametochi biik alak. Thank you. Ilechi Mwalimu. ilechi silechi Lawi, silechi Lawi ko unmuten gee. Sawa sawa. Ikat la ikat lakwet Roda lechi ki acknowledge as a church ak kelechi kimi challenge nekikakonech Sawa. Pastor Grace ko forward kwa next week. Kimi challenge, kimi assignment nekikakikonech achek tugul kowendi wikini nyone and among members tugul kongen akochubotin tugul. Kikalechech Maraba mi inendet 70 and plus, kolechech Prof ki 24 inendet olekinye sikosir testi chekibo kabatisanet. Ale ane ko kiomenyi cho kietekei lakini maya akere kwa back to the strategy, the drawing board. So I think all members. Lawi, Lawi, Lawi. Kongoi, kongoi. Ami Elgeyo Marakwet, live from Elgeyo Marakwet. Ku amache kityo ale mutyo eng family nebo Chelagat. Lemolechi Chelagat, they say, I can't feel at home in this world. This world is not our home. We have our home is in heaven. So kuyaga kakowe papa aje ameenda mbinguni ku ametutangulia tu, ni safari ku Mungu akipenda tutakuwa pamoja nyumbani Kaptarakwa na feel comforted. And to the mother, you're not remaining a widow because there is God. Mi Mungu ne gile ma mabakaktayak. Kongoi. Kongoi Libareze. Karibu kora ya kakenyoru boroindo power nebo technology at least kaketuiyo ak biik tugul. Mama nebo Nelly anan mama nenyo tugul ko kaketuiyo ak biik tugul kobun takwek cheterchin. Kakaro ale bo kamanut kikochi chitugul nafas amu biik mi emotinwek cheterchin, mi chemi Italy, mi biik chemi Australia, ako ngo Australia kora ko emet neo lakini ka Technology ko kakituye eng betutab rani. Akere much kakochi chitugul eng bet kamameche akerchi chi nafas anan amu kokakisom eng betutab rani kele a special day nekakidedicaten as a church. Kongoi eng biik chekosacrifice boisionik kwak eng betutab rani. Kongoi members chechok chekiyok chemakimi eng Kapselsia. Kiyok pole nenyi kora Boaz Kemboi kanam boisiet katyeme koingian lakini tinye commitment ak members kora angot kami Tirop, Dennis Tirop kora you, I think kami kibarua lakini manae ngot ko tos mi position imuch kong'alal. Kongoi kora eng support tugul members nebo Global Church. Mangen ale amwowok ne kingobit ng'alechu, it was a very short notice lakini kikabetwo ale where to start. Atyem Regina our senior pastor, it was kikemboi lakini kongoi Prof kiresponden, matiro ile saa ngapi, matiro ile ne, kichipenin ak kitekan, he mobilize and members leaders chebo kanisa as soon as possible. Kongoi Pastor Grace wherever you are, Pastor Moses and the entire leadership nebo the church. That's why always kocham ko saetab mugulelwekchok kele ongeku our brothers keepers. Kimi emotinwek alak, kimi emotinwek che lazima ibuken appointments iwe kapchi, mau olimbo gaa. Kimi emotinwek che ngiwe kapchi amailechi kanyo koreng'ung angot ndami ka komayotun kot. Lakini kongoi Mungu nekiib technology ini nemuch ketuyech kora eng saishekab koraki ak kesich yamdaet agenge ke-encouragengei at the lowest point nebo our time. When you need someone most, komi members chebo Global Church. Angobit any challenge sai ko biik cheshibwoti ko biik chomi kaniset chosoe kibagenge. Ako the immediate group nengiingian inyoru a lot of encouragement at some point. Amu kingen makinoe ng'alechu ra kemi korab Neli mutai ongetestai kityo kikilgei eng banda, ongikilgei eng kailyot. Ngap ingiro missed call simet nekabirun chito karibu ang'wan karibu mut komesich ile kalya, at least nam simono sikas korok ile tos len nee, amu kimi wakati nekorom neongete ongetiegei ng'olyotab kamuktaindet eng betusiek tugul. So ameche kityo akoch much kotindoi ng'olyo our senior pastor ate sikotoi touch Pastor Grace nekerwech eng saet sikoboisie tugul nekokiyai kochang members. Ameche ale kongoi members tugul, suppose kepresenten and kiy kidogo nekokale members chebo kaniset apart from kingen kele bwone ng'alechu ak ng'alekab mi ng'alekab kosti komachopkei chi ko kiy kidogo neko kinyoru as a kaniset. Asome probably our senior pastors are presented to the family on Monday amu mi members chekale oiye mepresentan ng'alecho kotikoemi tikomi meche kwai ng'olyo. So ko members tugul akoi ameche kityo asom on probably on Monday kosikyigei presented to the family. So mama nebo Chelagat komakun kiy age tugul nemie. We are family, tun ngebwa kanyi kevisiteni akoi olimbo nyumbani. Chelagat komakun kiy age tugul sai tesetai eng somanet eng olimbo China. Ingen kele inye ikilige eng betusiek ak lagok tugul kitinye kikere kele family ko gifted. Kikoberurok Mungu. Legacy nekometo baba neng'wong ko boisiet chemiach chekimetochi lagok. Kiwekchini kongoi inendet Mungu eng sobet nekikochi inendet. Amu kiro lagok ko lagok, they are heroes, they are leaders. Kiinvesten inendet eng somanet. Mu the sister Nelly komi China kobareke ak somanet. Mi the sister kora nebo Nelly nemi olimbo Canada kora koborye ng'alekab somanet. Ko boisionik chotok tugul ko amu kingonam ng'olyotab kamuktaindet, ngo kakonam chito ng'olyotab kamuktaindet ko kotogu angot eng boisionik, kikere angot eng lagok. So members cho invest yani oinvesteni time neng'wong neo angot obwone yu okonsolen ak Nelly under very busy schedule ko boisionik chemiach choyoe komabendi buch. Cham komwoe Cheptanu kole mabendi ter boisionik chemiach chekeyoe ongerikchigei. Cham achome ayonye bichobo chotokomi dunia. Bichoto kotinye fellowship nemi barak nea. Nemuch angot ngotuiyo konait nekatuiye konome tugun chekwaa chepkawet agenge akoshioni. Kwachek chekikenam ng'olyotab kamuktaindet tugun kidogo chekatoretech kamuktaindet ongetoretegei, ongesapotenegei, ongeencouragenegei. We are gifted. Kitinye new members chechok che counselors, ngomi ng'olyo, much ngomeityo, komuch iityi Sulo, ngomeityin Sulo, much iityi Matthew, ngomeityi Matthew, much iityi Dan. Ko ngotestai kwa level ketinye kora professor nekikoyan kotuchech acheket tugul despite classes, different class konyone level nenyon sikosikyi kebe tugul pamoja, which means one of the dream vision nebo Global Church ko keyai mentoring ak keityi biik tugul eng kebeberwek tugul. So on my side, abaibai boisiet nekokanam ko koresponden amun ndakonganam boisionotok komaoresponden members kokotakorom kasit. So ngasom kityo akoch prof sikotokwech assistant pastor, Pastor Grace atya sikituch eng betutab rani. Kongoi, kongoi, karibu prof. Kongoi en Hosea, kongoi kabisa amu boisiet neyoe. We are appreciating and all of us are watching and praying for you. Kongoi missing. Kotomo akochi my assistant pastor, kokamache amwa ng'olyo agenge kityo ale kongoi missing biikchok amu you still feel like giving. Ko kouye kamwa Hosea, ko tomorrow we are presenting that small, I mean on Monday, God willing, they present that small token. And Chela, you will advise us on who to give. Kimeche kele kongoi missing Mama Eunice. Kimeche kemwa kongoi kora ingen your brother ak your sisters. Kimeche kemwa kele mutyo kimi tugul pamoja. Katanyone lakini ng'alekab COVID ko kokoboxenech missing ng'alekab fellowship. Ko katanyone arepresenteni kanisa ngano kora ko agoi apir simet siang'alal ak akoite mutyo nenyonet eng niaba nebo kanisa. Kit nekokotoretech missing ng'alekab technology ko imuchi ing'alal chi angot ngole imi. Asome kora omuchi onde live sikisub akichek ole kimitei ak kekonu pole chechok. Amu kangyaro Chela, I almost shed tears amu Chela ko toko lakwet neming'in, but she is very strong. She is really trying. Chela, ngiberurin mam, ngotoretin Jehova kabisa. Angen ale toko iming'in lakini you are putting up a face, you are very strong, and that means the Lord is, you are befriending him. You are a real friend of Jesus. That is why he's giving you all the strength. Nekikere kabisa itinye. Kongoi missing. Mama, mutyo. Mutyo mama. Kouya kamwa Hosea, tun kakikale emet, kebwa gaa kabisa nyekele pole eng niaba nebo kanisenyo. So thank you so much. Pastor Grace, I know, hey, kaisis man Pastor Grace. Mwa ng'olyo akinye, and then pray for the family. I know, Pastor Grace, you have always been not only my assistant pastor, but a mother to this church. You have been leading from the front. Wewe ni mama, we love you all the time. Mekoschini chi ng'olyo ak isis. Grace, that is why you have that name, Grace. It is a very huge responsibility on your shoulders. Kongoi karibu mami, mwa ng'olyo atyo isa isochi family. Amen, amen, amen. Kongoi kabisa, Senior Pastor, Professor, thank you so much for the great work also that you are doing in the kingdom of God. Alen ngobirun Jehova ak kokimitin Jehova. Amache alos Jehova mising en kasari notet nekakokonech sikobit kemwa mutyo in the family nebo okot Chela ako alen Nelly Chelangat and the entire family. Ngobirwak Jehova ako mising ngokimitok Jehova. And always I normally just give this encouragement that may God's strength be upon you, may God's comfort be upon you, and God's peace that it surpasses all human understanding to be upon you. Angen ale iman, even the time I talked with Chela, it was not all that easy. And so many times, komaraisi okot encourage chito neka lose a beloved one. But I thank God so, so much because of those who have believed in the Lord. Angen ale iman, you will say, may God comfort you. Ako echek tugul kokemwa ng'olyo nebo mutyo ak ketesetai kemwoe mutyo. Mama, kimoche kemwa kongoi kemwochin kongoi Jehova mising amu tononet notetan nekiritonon akinye ako itesetai itononi ak kesoun mising kokimitin Jehova akot en kasari nguni notet ne inyendet ne the father now even of your kids akot matin kakoechekitun. Ak asome kora all the kids ale akina Chela, your brothers and sisters, okonyit mama, otestai orikyi mama, otestai ocham inendet mising. Kot komi kiy nekotomo oyochi sigikwok ko kasari kora otestai owochi icheket ako mising obwat mama ak orikyi inendet. Matkobek betut ole amu ng'ololchi mama. Ng'ololchi mama sait age tugul ak orikyi inendet sait age tugul. And all the others also who are neighbors, who are friends. I know that most of the time kilen ako kikoitoi award kele kimi kobotok sait age tugul. Amache asomok anyun kit agenge. Akot ndememuch ibir simoit, ndememuch itembeleachi icheket, amache akonin boisiet osochin. Ole miten sochin icheket. Ole kimiten ongesochi this family. Ak families others also chekokobet chamanikwak anan chemiten in pain, ongetestai kesochin icheket. It's not easy, but I know that God who is on the throne kotesetai inendet kokimit icheket ak kotesetai kondochin icheket. Thank you so much, church, because of the great things that you are keeping doing. Ketesetai kesochini one another, ketesetai kemiten there for one another. Ako mising encouragements, especially even in the forum, nokonech ngeng'etye asubuhi biik chemi diaspora kokakekas tiendo, kakekas sautik, kakekas word of encouragement, alen ngobirwok Jehova kaniset. Mong'etye oyoe chemiachen for the kingdom of God. Ak ng'alechek tugul kiberurech with the talents tofauti tofauti. Ongeboisien notet because you never know who will you will encourage. You never know which soul you are going to touch. Nan kang'et inye akakas kotiendo kabisa, tiendo nerure nekararan kabisa, you know, my day will be so awesome. Sometimes we are passing through a lot of challenges. Some of us in diaspora, when you are working, you have to work on time. Mau Kenya ne saa zingine iwendi kityo kasi 1 hour akelipan chun alak. No. Here you have really to work, ako sait ake kaing'et. But when you have such a song, such a encouragement, such a prayers, kokimite kabisa. And I want to also encourage those who are in diaspora, chomiten out of the country nebo Kenya. Imani, most of the time komakitindoi biik cheu chebo Kenya, you know, I being here in USA, en biik chebo oli, so many times ginyoru such a thing like a death anan imi in a pain or even imioni, ko marahisi kot nyon kekerin anan okot kenyon kekerin keibun kityo mauat kobetun okot ile sasa sijui kalyon. Lakini I thank God for our Kenyans people. Amun ngikas kiy agetugul anan ng'olyot agetugul, they come, they comfort you, they pray with you, they give you some food, they encourage you to eat. Yani komwaun tugun chechang. And I remember even the time we were talking with Chela, alechi Chelangan, please bite something, have something, eat something. You know, mom, you know, somebody like her, she is so far. Ko sait age komotindoi akot biik chechang chebo gaa chetos ko encouragen Matindo akot biik chekakoechekitun chemi around, but like us in US, we are so blessed. We have so many Kenyans and so biik chekakoechekitun and we have all the Ricas. Lakini komiten chito akot netos ko breaking news kole kakoigen in a way neu nebo Kenya, yani in a way nemutun kabisa oti understand. Lakini there are some who are now so far chematindo biik cheu chotet chetos ko breaking even news like that, chekose kityo en media anan konyo chito kolechin, "No, kaikas ng'alechon." But you know what, let us be there for one another. Ako Moses, biik chomiten nje kakekas kabisa, mi biik chomiten nje chechang kabisa, many even young people, please matosisie, let us be there for one another. Go otibune any challenge, feel free to call Professor, call me, call Osea, sikobit kityo okot kesaa tugul, and then we just give you a word of encouragement. Kemiten diaspora is a challenge. You can think, you can have stress, depression, tos kobar sobeng'ung kabisa, lakini I want to encourage you, young people, please, chondao young adults, please don't give your life to this world. Ongikochigei Jehovah, and let us draw closer to God. Akimetochi kila kitu Jehovah. I know stress can be there, lakini ongi release and everything to God, and God is going to fight for us. My dear brethren, may God comfort the whole entire family, and also may God strengthen us as a church. Chela, may God comfort you. Tebi agigimitu eng Kiptayat. And I'm telling you also, to the entire family, after the burial, komakilen kakoyam kila kitu. I know kotesetai kora the grieving. People grieve differently. Ako mi age nebo sai netokoumianat kabisa, nema netomo komiten netomo koyan okot kole kokwo baba, lakini after the funeral, after the burial, kotany kobwat kole baba mi ma baba man. And even I was telling Chela, we had one of our friend here who lost the dad, and when she was giving her speech before she came to Kenya, she is a pastor lady, and koki kokilen inendet, "Woi, cham angawendi kaipchini baba nenyun sokisinik," and that one made her so so so, akakuwa na ile sorrowful kabisa, akakuwa na ile pain na akalia kabisa when she just remembered how every time when she goes home anapelekea baba yake socks. Chela, I know that when that time comes for you even to go home, ilen ibwati ile bikere baba and how your dad was like asiteitita mamite. But you know what, we are praying for you ya kwamba wacha Mungu akucomfort, wacha Mungu akufaitie, akuwe on your side. My dear brethren, I don't want to take much time, lakini amache alecho ngototok Jehovah ako missing the church, let's keep on praying for them, and I know God will fight for them. Thank you also, Hosea, for the good work. Thank you for the leadership of the church, and thank you all the pastors, starting with our senior pastor and Pastor Moses. May God bless you all, and may God comfort you. Ongebe taitab Jehovah inside. Jehovah Kamutaindenyan, en kainetab Jesu Kristo, kimi taing'ung kitororin, kilosun amun chomyeng'ung notet nechome mising we Jehovah nenyon. Kongoi amun kamwa sirutikuk chetililen kole mebokoktech, imi kobotech sait age tugul. Ako Jehovah kirwochinin okot en karonon nebo raini ak kemou nebo raini akot ak mchana nebo raini kelen Jehovah isobe koikeny ako memetech we Jehovah nenyon. Kimoche kinde taing'ung family niteta nekobet their dad, kingen kele Jehovah nenyon imi koboto icheket sait age tugul. Iberur our sister Nelly, iberur mama nenyine, the sisters and the brothers, and the entire family, Jehovah nenyon. May your great comfort, O dear Father, be upon them in the mighty name of Jesus. Jehovah nenyon, your strength, O God, is the only thing that we need even in this moment. Akisochini icheket that you may strengthen them, O dear Lord, and God of glory, that you may give them peace that surpasses all human understanding. Tebi koboto icheket we Jehovah nenyon. Kongoi kobo kanisa nenyonet we Jehovah, nikokotonon koboto icheket, ak the entire even community, ak even the churches, even oh God, that is surrounding them. Akisochini icheket Jehovah nenyon, that even as they continue to prepare for the funeral, ale i Jehovah you provide for them. Akitebi koboto icheket we Jehovah Kamutaindenyon. Kilosun akitororin amun ichamech we Jehovah. Kilosun akitororin amun Jehovah nenyon ikimitech. God, ikotin saini ki dismissenech, kisoe kaberureng'ung. Kisaw your blessings, O God, upon each and every one of us. Akesoe mising kele Jehovah indoiwech ako mising koi katororek tugul ko neng'ung'et Jehovah Kamuktaindet. We honor you, God, and we bless you. May you continue, God, to guide us, and may you continue, Lord, to surround us with your great love. Kitoronin ak kechomin mising we Jehovah nenyon. En kainetab Jesu Kristo neetindenyon ak kisaa chotok tugul. Amen. Amen. Back to you, sir. Kongoi, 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 Pastor. Members ak members tugul chebo kaniset kongoi ameche awekwa kongoi chebo atendan betutab rani. Biik chekesubech eng mtandao nebo Facebook, cheisubech kora kebeberta nebo YouTube, kimwoe kongoi kimak ketestai kesochini kimokchini baba nebo Nelly ak family ki age tugul nemie kong'ete komong'u borto on Monday ak betut nebo on Tuesday kotesetai burial. Ameche kityo kotestai tiendo Emil Koskei siketugate ako Kororon ngalek, hey, kororon ngalek. Mitei Kongoi, kongoi members tugul chebo Much Oingen eng betutab rani. Kongoi kora members chechok cheisubech eng kebeberta nimbo Facebook chemaimuch kwatendan lakini isubi eng Facebook. Ameche ale kongoi tugul amakwa kiy age tugul. Kongoi, kongoi akere Jane Meta, akere Boen Arus Jane Meta. Member nenyo isubech eng kebeberta nebo Facebook. Akere Boen Arusei, angot Jacob Mayo, akere Mark Tony ak Anita Beti ak members chechok tugul. Ameche wikini nyone kondoiwech Boaz Kemboi eng program Pastor Moses akobo kaniset eng wikini nyone ako tobwat assignment nekikametoiwech Pastor Grace challenge. Angen ale ibwoti chitugul ak toek tugul otokotin konyoru nafas otokotin kokakimuven eng betutab rani kebe karibu saa saba ang Kenya lakini kotam ketou saa tano ak nusu, so kiweksei our normal time sikecommunicateni in our page. Kalen ale Hosea. Yes. Sister nebo Chela Chase komito komasta ngiro? Mi Kenya? Eh, mi Kenya, mi Kenya. Oh, Chela, Yes, Pastor. akiamishe kabisa eh? Please.